Bonjour et bienvenue sur Vidéo Formation. Dans ce tutoriel sur l'utilisation de Sony SoundForge, je vais vous montrer comment vous pouvez sélectionner un morceau d'une piste audio, puis comment vous pouvez travailler dessus sur les effets par exemple. Pour ce faire, allez vous positionner à l'endroit de la ligne médiane, clic gauche maintenu de la souris et allez sélectionner une portion. Ici, prenons les 20 premières secondes à peu près. Vous avez ici en bas à droite, dans les rectangles, l'indication du temps. Une fois fait, allez par exemple sur Effets, nous allons donner ici à ce morceau de piste un effet de cœur et nous allons choisir dans la liste par exemple Chorus 5 et nous allons cliquer sur OK. Vous voyez qu'automatiquement les pics changent. Pour lire, cliquez sur Jouer et vous voyez l'effet réalisé. À vous de faire la même chose avec votre morceau de musique. La formation est terminée, c'est à vous.